Good morning! Okay nga oras is in summer. Dati kita yan Tikwa daw niyo kung hain kita dapit. Di kita ito na oras Grand Terminal. Baga damo manilan pasahero, damo na pa Manila. Oo. Di yan Twin Hearts. Mapa Manila liwatin ni Pasay Cubao. Miga ini Miga no? Miga bus line. Diyan nira booking office pagkadamot pila. Nandi di may ada na liwat adin marasa nga pudpud tagpira ito nga pudpud. 150 siya. Tag 150 ano sa ka daw sa kabalot na pudpud. Baga sa ring pa konti ka doon ka Manila, karag ni mo magpasalubong at doon mo mga karob dyan, di may ada di pudpud nga marasa. Tag 150 lang ko. Dinito nga mo. Tikang ko no ha, San Vicente Catalaban ha, Sulat. Anay maliputan kita. Diliwatan Eagle Star. Diyan Eagle Star. Diliwatin mo sa sa Lingay. Nga natin na maliwatan na Gold Transmitting nga dapit. Diyan ni Rabas. Damo maniling nga pasahero yan na. Di masalang Dangwa PTTX sa Cubao matira ko sa rimpahan na at hirama sering kun baghapalo tumadoong di baga sering kamot ko nagasasakto na yun hirabaga bangin malahira fully book na ano di damo talagang pasahero. Damo talagang pasahero ano daw hindi mo natin galit sakop ko na natin tsura ko no kaya nung damot pasahero di oras ngayon dibihan na mga bus nga nabihay pa Manila kung may na mga kapag-refer ko no hina pasahero may atanera tagliwat nga 50 pesos iso. Ala daw, masakop kita nga di, mahiling kita ko na ma-experience ko nung kita sugad hiti pakat pa Manila. Di yan basan damot pasahero ano. Di masakop liwat kita nga dihan Twin Hearts. Aman si Chora dihan na sulod ni Rabas. Baga maupay man ko no nga na mayada pa television. Marasa nga taho pag-aga ano di terminal dana yato pantalan no. Siya ato malakat na Miga bus nga natin naman doon nalawatin na mag-ihalo makatano. Ngan pag-aga maram ka mo adi naman liwat kita Maya wheat market nga na adi gwapo walang kupas nga parisan ni Papa Jack Papa Jack Paris. Diyan Papa Jack Paris pag-aga nga dahil udto adi niya nga natuluwatan kalo yung doon natuliwatan sa liwat nga parisan kumbaga kung karagni yun budget meal adi ka maagi ha oras
50 pesos mayada ka na makakaon, mayada ka na paningod to, mayada ka na pamahaw, ano? Nga natin mga gwapong mga tricycle driver di diha oras. Amo ni tira pila. Nga na din na kita ha pantalan. Adi na kita pantalan ng oras, ano? Pag ano ini? Nagsusuot man didi. Adi damo na sering pa na may mga nakabalandra. Anay makadikitahan na karan unipagay. Kumusta natin kung baga sa ring panapaaso na bahirayan na didihan na waffle nga nadihi ati di sinayada kasad. Ada mo na diyan makabuti ano nagkaabot yung panalogan. Nga na di naman sa ring papaaso-aso ni pagay. Aniya waffle didiha pantalan. Ngan didi yan adlawon Sabado waray pa didi Chocomoron, waray pa ay ubos na diri kay waray pa na ubos na ngayon ginpuro pakyaw kay maram naman ka pag Sabado may daliwat mga nagpapakadto ha beach, may da nagpapakadto ha main pa ba may da saring pa harampanghan mga marites agoy ay diri ngayon marites harampanghan mga kasangkayan ng mga kaurapdan. Adi, bibingka na lang natin nga hana puto bibingka. Adi, pupuruton ko na ni bahin pa makuhan iba. Ngan mga kadikitahan kalo yung eskaparati. Adto mayada bunay, mayada puto kotsinta, mayada bibingka ngan nataguan bantay. Adi bagasaring pa yan na gloomy ito na aton sky. Adi awaray pa saring pasisiplatin mo ko pa yan adlaw, awaray pasisidlit. Ngan na ada mga salamatan naton na mga follower naton mga viewer, shoutout hayo nga tanan ngan maupay nga aga. Ayaw hingalimot pag-comment, pag-share like o react naton mga videos. Maupay nga agad ikang didiha oras Eastern Samar.